učenje i lični razvoj smatram da su glavni ključ za unapređivanje položaja Roma. Nema ni napretka, ni dostojanstvenog života, niti dobrog okruženja ukoliko to ne činimo. I naša zajednica i svi članovi društva. Romi čine relativno veliki udeo stanovništva u jugoistočnoj Evropi, ali se oni nalaze na marginama. No, srećna sam što je Srbija napravila ozbiljan iskorak u tom polju, o čemu svedočim i ličnim primjerom. Prva sam Romkinja u istoriji srpskog parlamentarizma na mjestu pokrajinske poslanice. Bila sam i prva Romkinja u pokrajinskoj vladi. Ta činjenica je velika čast za mene, ali i za moju porodicu. Međutim, za mene su te činjenice i takve prilike i važan motiv, ne samo lično, već i profesionalno, kao deo borbe za romsku nacionalnu zajednicu i prisustvo Roma u institucijama sistema. Sokkal győz romalitu menge mangau. Mesem katare Slováčiko, som Romani Giubli, som Romni, savi Givalmaška Roma te interesinal bez bud pale politika nikosera. Hinavke kai amele romien hin bud paripena, te bud barieri Androda sarpes mainasti dohodolande politika, sarpes buter te interesinal palo givipen, savo givas, bioda kai Romani Giubli dikel avrajaka opharipen, te avrai lehashunel opharipen, te bud misto janel so kampel amare romenge, so kampel amare chavenge, sarvo drom, te kidel peske avri kioda fedel givipen. No, amaro hangos nanezoralo, amaro hangos našunjolavke sar kample haste šunel, načande amare tema kaj dživas, no te ande Europa. Delpeste penel kaj ima buter romane džuvlja, sabi pes interesinem palkali tema, no nane ajci but. So amenge kampel kaj amen but, teden odažutimos, kaj amente hudas odi šanca, te kaj bute romane džuvlja te duminem palkoda sarđivas, soske amaro dživipen hin kaj so te so amen corcore șaike razbijal kada, kaj feder te avel. Postura în care mă aflu acum, cea de consilier local aflat la al doilea mandat și cea de mediator școlar, profesie pe care o exercit cu mândrie de 10 ani de zile în rândul comunității mele, comunitate ce este formată de un procent de 85% romi căldărari și rudari, cea din urmă fiind și cea din care eu fac parte. Aș putea să-mi doresc mai multă determinare și chemarea femeilor rome în tot ceea ce poate însemna implicare civică cu precădere. Lakatos Richárd vagyok, Piri, Nagydobosról érkeztem, roma mediátorként dolgozom a településen, és aktivista önkéntesként is részt veszek a település életében. Azt, hogy a roma nők hogyan vesznek részt a politikai életben, számomra ez úgy nyilvánul meg, hogy egyre gyakrabban, intenzívebben vesznek részt a község életében. És annak érdekében, hogy ez minél jobban megnyilvánuljon, segíteni fogom az olyan asszonyokat, akik szívesen részt vesznek a politikai életben, szívesen részt akarnak venni a közügyekben, támogatni fogom őket, és saját tapasztalatainkat fogjuk egymással cserélni. Položaj Roma i Romkinja u Republici Srbiji za narednu dekadu bi mogao da unapredi ravnomernu zastupljenost u državnim institucijama, kako na nacionalnom nivou, tako i na lokalnom nivou u prethodnom periodu. Mesajul meu pentru femeia romă este acela de a ști că la masa deciziilor este loc destul pentru ele, pentru ea. Delpeste panel kaj me buter berša pes angažinovan kadi romani tema, te keravan mediji, kerav ale socijalno buči amare romenca sakođives vi te kerav štarto berš ande politika, andre amaro gav, kaj him buter saliege zero z Roma. Me paťav, kaj som zoralo hangos amare romenge, vi te maraman mažamare Roma, penal lav mažamare Roma, te delpeste penal kaj
imal bare so te dohodlam. No teavke oda meng nane dosta, meng kampel te jol dureder, kampel teavrenge džumlenge te si kavel, kaj šaj. Pre svega, samoobrazovanjem, jer obrazovanje je jedini put da izađemo iz začaranog kruga bede i siromaštva. Želim svim Romima srećan Međunarodni dan Roma, Romalen, Romnjalen, Bahtaleteal.